ase wodi abo chiburabu imeyebungi ya mumachoge burabu okoreisigwa kwemeroberio ya macho chinsemo aao na kukoire libagalina na kigimam igatie binyoro byanyoriro gokunyerwe bisima gokonya abamenyingamo nokolemwa kwegesima keigembe Goteyo mugabano itumbia muna soko tokonya na amachi abera gotokonya singa kientambe kiagire tu akarwero cha saa tambe na bono igato ikiregesona mbia mono ande mbia mono. Hapa tuko katika Bochi wodi na mtu mwenye ameweka imaji anaitwa Simba Harati, na tangu aweke imaji tunachukua vizuri sana. Ogokinigwa kwebirengo asegesima kyomosogwa asokobekwa chisora nabo igo ogokinigwa kwebirengo asomorobolyo bwa mache onyamesocho abwa sabatumeki bagotebanigo amachaya abeire ayeng'inchogo chia sabamenyi banyamesocho nabo igo chiskuru chire asensemeye Munde project ya machi achagete gocha ya tokonyire gaikara kwa make lakini asenge njo na rore nande nga ambaje bagaje project bakatoleta chisoraga chisole chia tokonyira mono wondi ga mache tokonyora kira chingaki ndubwa tumo cha ndondo mache bunaga sukuru abana bagachande kira bagandare batambuka chipali mechande menge saa singa twara wasiwasi ambaje batandu poke pare buya lakini amacha akonyira bune sukuru ya itonde community buya mono Naboto wakambu ya mama.